Rhennir cyllideb y cyngor yn fras rhwng 8 prif categori. Categori mwyaf y cyllideb yw'r llesan gydaloes, sy'n cyfrifol am dros dreian o cyllideb y cyngor. Mae hyn yn cynnwys gwasanaethau hamdden a lles, gwasanaethau blynyddoedd cynnar a chymorth ieuenctid, cefnogaeth ac ymyrraeth, meithi, canolfan byw dan y bunod penwrfa, cartrefi gofal, diogelu'r cyhoedd, iechyd meddwl ac ati. Dilynir hyn gan gyllideb yr ysgolion a dysgu gydaloes. Mae hyn yn gyfrifol am 30.3% o'r gyllideb. Mae hyn yn gynnwys y cyllideb a drosglwyddir i ysgolion, gwasanaethau arlwyo, gwella ysgolion, anghenion dysgu ychwanegol, lles disgyblion, y gwasanaeth cerdd, theatr fel yn fach, yr amgueddfa, y cynnig gofal plant, yr iaith Gymraeg a diwylliant, cylluniau gwyliau, prydau ysgol am ddim a hyfforddiant Ceredigion. Mae gwasanaethau priffyrdd ac ymgylcheddol yn cyfrifol am 10% o'r cyllideb gyffredinol. Mae hyn yn cynnwys gwasanaethau drafnidiaeth, gwasanaethau parcio, yr harbyrau, cynnal a hadw priffyrdd, gwasanaeth y gaeaf, diogelwch ffyrdd, goleuadau stryd, rheoli perygl llyfogydd ac arfordirol, casglu gwastraff, safleoedd gwastraff cartref, cynnal a hadw tiroedd a glanhau strydoedd. Mae hyn ynghyd â'r gyllideb llesiant gydaloes a chyllideb ysgolion a dysgu gydaloes yn cyfateb i 75.5% o gyfanswm y cyllid sydd ar gael. O'r 25% sy'n gweddill, mae 3.7% yn cael ei wario ar gynllun gostyngiadau treth y cyngor ar gyfer trigolion cymwys, 3.2% yn ariannu costau gyfalaf fel ysgolion newydd a chynllun amddiffyn ar arfordir, 2.7% i wasanaeth tân canolbarth a Gorllewin Cymru, sef yr hyn mae'r cyngor yn ei dalu i awdurdod tân canolbarth a Gorllewin Cymru, a 10.7% ar llwfansau aelodau. Mae'r holl wasanaethau eraill yn cael ei ariannu o'r 14.1% sy'n weddill o'r cyllideb. Mae hyn yn cynnwys gwasanaethau fel llyfrgelloedd, gwasanaethau cynllunio, datblygu economaidd, iechyd yr ymgyrchedd, twyll bwyd, trwydedu, safonau masnach, yr economi actifio, gwasanaethau TGych, cyllid o caffael, gwasanaethau democratiaeth, gwasanaethau cyfreithiol, dysgu a datblygu, iechyd a diogelwch ac adnoddau dynol. Mae 69% o gyllideb y cyngor yn dod i law oddi wrth Llywodraeth Cymru, tra bod 31% yn cael ei godi o'r dreth y cyngor. Roedd y cyllid oddi wrth Llywodraeth Cymru yn adael cyfrif am 80% o gyfanswm y gyllideb, ac 20% yn cael ei godi o'r dreth cyngor. Daw'r cynnydd o 9.3% yn dreth y cyngor yn sgil nifer o factorau. Y cyntaf o'r rhain yw'r cynnydd craidd o 4.3% yng nghyllideb y cyngor. Mae yswiriant coladol y cyflogwr yn ychwanegu 2.9% arall. Mae buddsoddiad mewn gwasanaethau casglu gwastraff a chynllunio yn ychwanegu 1.5% arall. Mae'r cynnydd o 7.3% yn ardal tân canolbarth y Gorllewin Cymru yn ychwanegu 10.6% at ddil cyffredinol treth y cyngor. Mae'r cynnydd hwn yn gyfanswm 13.38 ceiniog y mis i dreth cyngor Banda. Mae 6.38 ceiniog ar gyfer y cynnydd craidd i'r cyngor, 4.17 ceiniog yn sgil yswiriant coladol cyflogwyr, 2.22 ceiniog ar gyfer buddsoddi mewn casglu gwastraff a chynllunio, a 81 ceiniog ar gyfer ardal awdurdod tân canolbarth a Gorllewin Cymru. Mae awdurdodau lleol ledled Cymru a'r Deyrnas Unedig yn gorfod ystyried pa wasanaethau i'w blaenoriaethu ar gyfer y dyfodol a datblygu atebion newydd ac adleisol. Dros y degawd diwethaf, mae Cyngor Sir Ceredigion wedi gwneud arbedion o 70 miliwn o bunnoedd ac wedi colli 664 o swyddi. Yn ystod y cyfnod hwnnw, mae'r cyngor wedi parhau i ddarparu ei holl wasanaethau presennol, ond mae'n mynd yn fwy anodd gwneud yr un peth gyda llai o arian. Mae Cyngor Ceredigion wedi bod yn datblygu ffyrdd ferloesol a cadw costau mor isel a phosibl. Megis ein dillo ymdrin ag ofal cymdeithasol trwy canolbwyntio ar ymyrraeth gynnar ac atal. Mae trosglwyddo cadref gofal Hafan y Waun i bechnogaeth y cyngor wedi helpu ddatblygu adnoddau ar gyfer presylwyr sy'n byw gyda dementia ac oedolion hŷn. Rydym hefyd wedi datblygu canolfan byw'n annibynnol sy'n darparu cyngor ac adnoddau i gefnogi pobl i fyw'n annibynnol. Rydym yn cydweithio â Cyngor Sir Powys i ddenu 140 miliwn o bunnoedd i dyfu'r economi yng nghanolbarth Cymru. Ac rydym hefyd wedi bod yn cydweithio gwasanaethau eraill fel bwrdd iechyd Prifysgol Hywel Dda drwy rannu adnoddau. Mae partneriaid hanfodol eraill yn cynnwys y trydydd sector a grwpiau gwirfoddoli sy'n ychwanegu at y gwasanaethau a ddadperu.
Mae Cyngor Sir Ceredigion bob amser yn anelu a pharparu gwasanaethau o safon ar byd ein trigolion, a bydd yn parhau i wneud hynny yn y flwyddyn ariannol nesaf ar gweithaf y cyllideb heriol.